Geleceğim sultan. Mutlaka geleceğim. Geldin.
aleyküm. Ve aleyküm selam, merhaba. Gariban Şirvan, mendil kadar tarla üstünde debelenir durur. Toprakla inatlaşmak adamın kendisine zarar. Gökten bereket yağsa 15 dönüm ne verir? Toprakla inatlaşmayacaksın, vermiyor mu? Koy ver yakasını, rızkını başka kapıda ara. Şirvan'ın da sırtı yere gelir pes der sonunda. Yakındır, vazgeçer gider. Bırak sen bana. Sultan, nerede kaldın? Yarın kasabaya gideceğim. Öküzü götürüp satacağım. Harmanda ne ederiz? Harmanda... Harmanda keçileri satar bir öküz uydururum. Keçiler süt veriyor. Kışı geçtiler mi masrafları da yok. Kışı geçmek için saman lazım, ot lazım. Ne yapalım? Harmanı da eşekle kaldırırız. Öyleyse erden yat, erden kalk. Salda yer bulman zor olur sonra. Harman zamanı değil ki salda yer bulunmaz. Yok. Salda hiçbir zaman yer yok. Hep dolu gidiyor. Hep dolu geliyor. Ne iyi olurdu bizim de öyle bir salımız olaydı. Gene başlama. Aklına takmışsın hep. Bizim rızkımız topraktan. Sal mal boş düş. Harcımız değil. Ben toprak adamıyım. Topraktan geldim. Öküzümüzü bile sattırdıktan sonra. İyi işledik tarlayı. Harmandan sonra selamete çıkarız. Bak görürsün.
Ya sen kazanıyor, yok mu meraklısı? Ya sen kazanıyor. Ne şampiyonu? Hadi. Satılık emmi. Çok olur mu emmi? 3000 lira ne ki? Koca tarlayı bir başına sürdü çıkardı. Doğrusun ya yeğenim, öküz şimdi ne işe yarar? Harmana kadar yiyip içip yan gelecek. Anlayacağım, bütün kış yeme düşman besleyecek. Çıkar elinden gitsin. O da kesim hayvanı yapıp, bilemedim dümdüz kayme kazanacak. Sağ olun ağalar. Bende kesime verilecek satılık mal yok. Sen bilirsin yeğenim. Ne oldu, satmadı mı? Satacak. Köylü kısmı öküzünü satmaya götürdü mü... Dar boğaza girdi. Yolda sen demektir. Kısmetini dene. Biz 2000 lira verdik. 100 lira fazla ver, kapat. Pazar ola Şirvan. Sağ olasın Reşit. İçine kurt düşmesin hemşerim. Malın değerini buldu. Bunu böyle bil. Ayrını gör. Eyvallah. Thank you.
etmiş bile. Kim bu ha? Hacıların Reşit. Böyle olacağı belliydi. Vebali günah Çello'nun boynuna. Onun işidir bu. Çello ağa rahmetlinin tarlasını istemiş. İyi de fiyat vermiş ama satmamış. Bu dünya Çello ağaya da kalmaz. Öte dünyada sorulur. Onu bunu bilmem. Dünya malı dünyadadır. Adam adamdan hesap soracaksa bu dünyada sormalı. Öteye bıraktın mı gitti gider. Sana edilenle kalırsın. Lan yeğen, hele şuradan bir kahve söyle bakayım. Çello ama de. Ocakçı iti bilir. Bu Çello da toprağa doymaz oldu. Devlet mi kurmak ister ne? Ne yapsın? Dağ gibi makineler getirmiş, mecbur. Makinenin istediği kadar toprak alacak. Çello'yu Çello ağa eden de aha bu salcılık. Paraya para demedi, birken bin kazandı. Salcı ol, kum gibi para kazan. Sabunu azalmışsın. Mal çok ucuza gitti, yok fiyatına. Sal gene ağzı birlik doluydu, iyi yer bulabildin. Hacıların Reşit'i kasabada vurdular. Çello gavuru vurdurtmuştur, öyle ya. Başka kim olur? Bu nasıl iştir hey Allah? Toprak verimkardır elinden alırlar. Kısır olur bakanını aç bırakır. Öküzünü sattırır. Kurşunlanma sırası bize gelmeden tarlamızı Çello'ya satalım. Sattık, sonra ne yapalım? Sal yapıp işletelim. Sevabı da ayrı. Yukarı köylüler onca yolu tepmekten kurtulur. Toprağın parası sal yapmaya yeter mi sanırsın? Her bir şeyimizi satarız. Keçiyi, eşeği, evimizi, atı. Peki, atı satmayız. Bin kez dedim sana. Benim işim toprakla. Koyup gidemem toprağımı. Hele biraz sabırlı ol. Harmanı kaldıralım bir. Bakalım sonra encamımız ne olur. Bir de yağmur yağsa. Sultan hastalandı ebenine. Hastalandı mı? Yoksa... Galiba. Gayrı sana gerek yok. Çık dışarıda bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Sultan, yavrum, bu nasıl bir döl yatağı? Bu kaçıncı düşün? Kendine mukat ol yavrum, ana olmak zordur. Böyle harcanırsan çocuk mocuk edinemezsin. Duydun mu ne dedim? Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Şirvan, üzme kendini, daha ikiniz de gençsiniz. Bağışla beni, suçluyum. Sana iyi bir kadın olamadım. 5 yıl oldu, baba edemedim seni. Hadi ağlama artık. Allah'ın yılı çok. Suç senin değil, benim asıl. Yordum seni. Tarlalarda çalıştırdım, güçsüz kodum. Asıl ben seni ana edemedim sultan. Bu yıl iyi mahsul kaldırdık sultan. Allah yüzümüze baktı. Sattığımızın yerine daha yavuz bir öküz alırız şimdi. Daha güçlü oluruz. Sattın mı mahsulü? Sattım. Hayvan pazarına gittin mi? Gitmedim. Neden? Öküz almaya gitmeyecek misin? Gitmeyeceğim. Koca bir yıl umutla yaşa, yat kalk, Allah'ına yalvar, aman kurak olmasın, aman sel sefer gelmesin, aman kurda kuşa gitmesin diye canını dişine tak, öl öl diril, sonunda! Dağlar taşlar mahsul, nereye baksan mahsul! Ne oldu? Herkesin mahsul elinde kaldı işte, çoğun bereketi olur mu? Fiyatları fır fır düşürüverdiler, ofiste tıklım tıklım, zahireci gırtlağına kadar dolmuş. Yeni bir öküz alırım diye kuruyordum, kör boğazımızı doyuracak parayı güç edindik. Kışı çıkarırsak iyidir. Allah, Allah dedik, yine duymadı bizi. De söylemeyin öyle, Allah size ne yapsın? Siz siz olun, kendinize kendiniz sahip benim. Allah'ın Allah'lığı kendine. Evet, sen haklısın. Satalım tarlamızı. Rızkımızı başka yerde, salcılıkta arayalım. İnanamadım ama gerçekmiş, satmış. Dara düşmüş bu kara, ne yapsın? Gitmiş Şelloğa'ya, al benim tarlamı, kurtar beni reşbellikten demiş. Reşid'in başına gelenlerden sonra korktu Allah bilir. Şelloğa kısır tarlasını ne yapsın Şirvan'ın? Ama yine de mal mülk sahibi istemez karşısında. Herkesin toprağı onun olsun ister. Ne yapacak sonra? Almanya'ya gidecektir, kim bilsin? İnşaat mevsimi yakın ya, bakarsın İstanbul'a harç taşımalara gider. Gül gibi karısını bir başına bırakıp mı? Şirvan yapmaz bunu, ölse yapmaz. Başka bir düşündüğü olmalı, görürüz bakalım. Duymuşluğun var mı ağam? Şirvan ırmak kıyısında sal yaptırırmış. Gözlerimle görmedim, görenlerin diyenlerin yalancısıyım. Sözde salcılığa başlayasıymış. Gerçek mi bu? Tomruklar kestirmiş, ustalar tutmuş, aşağıya kadar karıncalar gibi çalışırlarmış. Peki, bu Şirvan... Sen emret, tezden çağırtayım. Yanına çıkarayım, bir güzel konuş, haddine gelsin. Yo, dur hele. Kimseyi gönderme. Ben kendim konuşurum, anlaşırım.
kolay gelsin. Sağ olasın. Dedilerdi ama inanmadıydım. Demek sal yaptırırsın. Salcılık yapmayı kurarsın. Hayırlısı olsun. Allah izin verirse öyle ağam. Allah bu işlere karışmaz Şirvan yeğenim. Bu ırmakta salcılık bana yazılmış bir haktır. Bilmez değilsin ya. Beni yanlış anlama Çello ağa. Gönlümü eğdirerek girmedim bu işe. Başımdan geçti bilirsin. Toprakla uğraşmaktan yıldım. Büyük toprağın, makinen olmayınca bizim gibilere toprak haram. Halım meydanda, babadan kalan toprağımı, öküzümü, düvenimi, pulluğumu sattım. Evimi bile çıkardım elden. Kendi evimde kiracı oldum. Ben senin değil, rızkımın peşindeyim. Irmak uzun, yolcu çok. Daha 100 sal olsa herkesin karnı doyar. 3 cigara içimlik yerde mekan tuttum. Senden uzağa düşürdüm kendimi. Tek Çello'a söz etmesin dedim. İyi etmişsin elbette. Lakin beni yanlış anlarsın. Benim kuşkum yükün yolcunun 2'ye, 5'e, 10'a pay edilmesinden değil. Çello ağa olmayı kolay mı belledin sen? 1000 güçlükle geldim bulunduğum yere. Her sözüm kanun gibidir tüm çevrede. Sonra yol olur senin yaptığın. Herkes Çello'nun yaptığı işleri yapmaya kalkar. Sözün kısası Çello'luk ayağa düşer. Sözüm 2 paralık olur. Artık tarlamdaki yarıcıya bile sözüm geçmez. Sana rızk mı gerek? Gel borç vereyim, al tarlanı geri. Olmadı, gel dilediğin tarlamda yarıcı ol. Aha Ali Haydar, aha Bekir! Var yanlarına adamım ol. Kasaba meydanında adam kurşunlamak için mi? Yo, yapamam bu işleri. Üstesinden gelemem. Sen gene bir düşün yeğenim. İyi düşün. Ben Çello'yum. Ve de Çello gibi davranmaya mecburum. Allah seni inandırsın. Acıların reşit için çok üzüldüm. Çok kahır çektim. Çello ağa kötü bir şey mi dedi? Ne dedi? Bana hiç konuşmadın. Vazgeçin dedi. O dedi diye vazgeçecek miyiz biz de? Yok! Sen he desen bile ben kadın başıma karşı çıkarım buna. Hayır derim, olmaz derim. Sal bizim son tutamağımız. Buradan da vazgeçtik mi, bırakalım kendimizi Fırat'a. Parçalandığımız yerde kalalım daha iyi. Dikilmiş Çello'nun önünde, bozarsan boz, darı ekenin kargadan korkusu olmaz demiş. Çello ağa adamlar gönderip habire vazgeç Şirvan, bu sevda iyi sevda değil diye silmiş. Şirvan'da ot yok, ocak yok. Salcılık yapmayalım da acımızdan mı ölelim? Kapına köle mi alalım demiş. Bunu yapacağıma demin. Thank you.
gönlüne bereket Şirvan. İyi ettin. Bizi saatlerce Çello'nun salına zebun etmekten kurtardın. Çello'nun salına yetişelim diye gece yarısı kalkıp yollarda seril sefil olmaktaydık. Hayırlı uğurlu olsun Şirvan. Sağ ol Eyüp efendi. Allah'ın bildiği çok güzel iş yaptın, ağam da beğendi ettiğini. Çello'ya selam gönderdi. Dedi ki yapacağını cümle aleme gösterdi. Kredomuzu düşürttü ya, canı sağ olsun, canları sağ olsun dedi. Şimdi Şirvan yeğen uzak dursun bu işten, mesarifi her neyse ben çekerim. Bana satsın salını dedi. Yok ille de ben salcıyım diyorsa aylığa bağlarım onu, gönlü kalmaz dedi. İyi düşünsün de dedi. Son pişmanlık fayda getirmez demedi demesin dedi. Ağaya selam söyle Eyüp efendi. Sen bilirsin evlat, ben ağama dediklerini söylerim. Gayrı hüküm onun, kal sağlıcakla. Sultan! Neyin var? Hasta mısın? Yok bir şeyim. Hamileyim galiba. Gidelim. Gecikirsek salımız boş kalır. Hayır, bu yaptığını yanına komayız Çello gavurunun. O ağaysa biz de devlet babanın kuluyuz. Devlet babanın hükümeti var, jandarması var, mahkemesi var. Elbet hakkımızı komaz onda. Devlet tanık ister, ispat ister. Aha, dağdaki itler bile biliyor Çello'nun yaptığını. Salımızı paramparça ettirdi. Dağ taş biliyor. Olsun.
Bizim bilmemiz işe yaramaz. Kim gelir de tanıklık eder? Olacağı buydu. Çello'yla başa çıkılır mı? Adamın ocağını söndürüverir. İşte oldu. İyi etmedi Şirvan, iyi etmedi. Baş kaldıranın başını eziverirler. Lakin töreyi de bozmadı. Ne jandarmaya gitti, ne bir şey yaptı. Bir güzel sineye çekti. Bir garip, suskunluk içerisinde. Kim bilir ne düşünür garip? Yapmış. Durup dururken harman ateş alır mı lan? Bekçi kimseyi görmemiş ağam. Yetiş ağam, ahırla samanlık yanıyor. Ha. Ah.
Sana azıcık bir şeyler getirdim. Verdim. İyi misin sen? İyiyim. Mahkeme ne zaman? 3 güne kalmaz dediler. Kime anlatsam suçun yok senin. Salıverirler, tutmazlar dediler. Gerçek mi? Gerçek. Bütün tanıklar Çello'nun adamları çünkü. Geçerli saymazmış yargıç. Bu mahkemede olmazsa ikincisinde mutlaka koyuverirler diyor herkes. Sen gerçekten iyi misin? İyiyim. Hiç düşünme beni. Aklına takma. Biz sen gereksin. Olacak. Buradan çıkacağım. Sonra başımızın çaresine bakarız. Allah büyük. Ziyaret saati bitti. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Ağır iş tutma Emi. Çocuğumuza mukayyet ol. Tanıkların dediklerini duydun. Hepsi de seni harmanı, samanlığı, ahırı ateşe verirken görmüş. Anlat! Yapan ben değilim. Ayağa kalk. Bana iftira ediyorlar yargıç bey. Ben o gece hep evdeydim. Salın yandı yıkıldı diye onları suçlamışsın. Bu yüzden onları zarara uğratmak için sen de bunları yapmışsın, öyle diyorlar. Ben salımdan ötürü kimseye kuşku düşürmedim. Kimseden bilmedim bunu. Hem öyle de olsa 3 gün geçtiydi üstünden. Öc alacak olsam 3 gün ne diye bekleyeyim? Anında gider yapardım yapacağımı. İftiracılar Çello'nun adamlarıdır. O kapıdan ekmek yemekteler. Ağlarına yaranmak içindir yaptıkları. Bir dakika sayın yargıcım, söz istiyorum. Ne oldu? Duruşma haftaya kaldı. Direniyor mu gene? Direniyor. Bir 5 yıl dam giyer öyle ya. Bak ha, eğri oturup doğru konuşalım şimdi. Bu işi Şirvan'ın yaptığına ben de senin kadar inanıyorum. Herifin ocağına incir dikildi. Böyle bir tepki göstermesi normal. Ama bunu bizim bilmemiz yetmez. Mahkemenin de bilmesi, buna inanması gerek. Uydurma tanık yerine delil olmalı. Olmadı mı? Olmadı mı ne demek? Ben Çello'yum, benim lügatımda olmamış, olmadı diye bir şey yoktur. Sen necisin? Ne demeye sana avuç dolusu para verip besliyorum? Kanunların açığını bulacaksın, benden yana çevireceksin. Haksızsan bile beni haklı çıkaracaksın. Öyle ama... Ben onu bunu bilmem. Bu Şirvan alçağı bir yakasını sıyırdı mı, bil ki Çello ağanın ağalığı gitti de gider artık. Ağalık bir kez yere düştü mü, gelen çiğner, giden çiğner. Bunu iyi belli avukat efendi. Ben gidersem bir, senin gibiler de kalmaz. Ona göre düşün taşın. Kim o? Aç, benim Sultan. Aç, aç, tanımadın mı beni?
ticaret saati bitti! Sabah kuşluk öncesinde evinin direğini alsın. Kaldırdıkları gibi üç gün üç gece dağda eylemişler. Gelen geçmiş, giden geçmiş derler. Ne olacak şimdi bu garibanın sonu? Hiç anam, töreyi bilmez misin? Kendi ipini kendi çekecek, asacak. Hem kendini ahlayacak, hem kocasının namusunu. Dağılın artık, hadi evinize. Panayır yerine çevirdiniz burayı. Hadi ana, hadi bacım. Rahat bırakın mutsuzu. Herkesin derdi kendine. Sizinkisi size, onunkisi ona. Gidin başından tazenin, ne olur gidin. Nedir? İki gün oldu, hala direniyor. Gidinin... Töreleri ne çabuk unuttu! O unuttuysa siz hatırlatın! Hadi! Sultan, aç kızım, aç kadın anam! Aç yavrum, hele davran bir! Kıyma kendine, acından öleceksin. İki gün oldu, ağzını bir lokma bir şeye sürmedin. Benden çekiniyorsan, aha işte kodum eşeğe getirdikler mi? Sonra alırsın yersin. Sultan! Töreleri unutma! Daha ne beklersin? Öldür kendini, adını akla, Şirvan'ın namusunu kurtar! Yat uyu be oğlum, bırak koyu koyu düşünmeyi! Üç gün sonra koy verileceksin, o zaman anlarsın niye gelmedi, hele sabır! Şirvan damdan çıkmış ağam, köye geliyormuş. Emmi. Ne
Sokulma bana, dokunma. Sultan, helalim, benim ben, Şirvan erin. Sen gideli dalga denizler açtı üstümden. Kirletmişler beni Şirvan, kirletmişler. Duy, öz be öz avradının ağzından. Kirlettiler beni, günah belediler. O yüzden gelemedim sana. Yüzüm yoktu. Gözüne bakacak gözüm yoktu. Kim yaptı bunu? Kimler? Cello. Adamları birlik olup tepeme çöktüler. Boğazıma orak takıp sıradan geçtiler. Töreler. Törelerimiz! Bilmez miyim? Kirlenmiş avrat ne yapar bilmez miyim? Günlerce kapımda canına kıy, töreye uy sultan diye kıvrandılar hep. Ama aha buramda gün güne tohumun yeşerir. Bu can benim olmaktan çıkmıştır gayrı, senindir. Beni bu günahtan bir sen kurtarırsın. Sen! Gitme! Gitme Şirvan! Beni burada koma! Yalnız koma ardında! Al canımı! Al canımı da öyle git! Beni akla! Beni akla, kendini akla! Namusumuzu temiz et Şirvan! Öldür beni, öldür! Gayrı karılık edemem sana! Elini tutamam, yüzüne bakamam! Gözün gözüme değemez! Elin tetiğe varmazsa vura vura! Öldür! Bu canı bu tende bırakma Şirvan, öldür! Öldür ki sultan uğruna can versin. Ölüm güzel olsun. Şirvan! Beni tepede bekle sultan. Geleceğim. Mutlaka geleceğim. Kirletmişler beni Şirvan. Thank you.
Niye?